Nai mairung sama heke yak bai khaibe sabai tamo pura kapai thang krap kena. Bari nui mana Jotono lam sogoani kobrok dal bidal ni uso korok sa takhok ration mairong nana thangpro mairong mani phaimani no songma sera bani mairong mani phaikha takhok song takhok bokhong kisa video no naine legra di tawoi dul khangke laddu khai thango rabar hai o plastic ni mairung huni no belai no wana jak nukhungni borok mairung mani phaimani bo jagani mankha borok amo sabai sukru narogani skin no khona mairong no sok mani bahai ang Rabert secripe hai ang tongkha horsang mani khibu naine legra di girja khaising tongcho horsang mani asuk dorake mairong ni sanam jak Rabert naine khibu kirima sincha mairong khibu chai sa tokai doha ko furma aini haising lambar hori molsom mairong no sapik mase mai kumon hagasi mai sapik tongmano aini hai songmon naine lefin lambar hori molsom songmani no lambar hori molsom boni rono mani phaimani sokke bo khamui hoko tulung ungui tongo norok nugui mankhana mangplio tei yak boibo dului tongo belai no wana ma sincha kubi da plastic ni mairung ungkha omo belai khino jase khainai nang tongkha haike borok tamo mairong khata khobu khuksong norok kisa wan chukui naibele tok poronto sia mairong no saya hingke tamo mani klai kha hasa khawo borok na butharna sinaibai khena haino haite kisa ani skin no video roja tong boro naine leifibana so sak nai tong ri ani video no paya sak jatano saka khnai ni di mana plastic mairung orang kosep nudi kosoi tewe dul nudi. Serta pun na zaman latu tu mereka dul nunai. Nai mairung sama heke yak bai khaibe sabai tamo tini ni bagayan video asak no sayawai nai tong di kok brok dal bidal news hambai jatano